Ibá Borma Times Rohingya Daily News. Aijja 8 tarík Me 2015, cukkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Borma Times Daily News ottu hóboror surki. Bangladecór Teknaf elakar mazé Adom Sodor dalal ókkolor mout. Mongdor doine Mogottu accíl de hátiyar ókkol dóra hár hókumotor hátor mazé. Mongdor uttore farar zimmadar Óicoromu ar Singom Rengom tabbe miliyaré zulum gorér Rohingyare. Borma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Mongdor doine Annang hóde fara híyanor mazé goto haliya házoinna 8 bazedde thaimor mazé Cítorikkár gáñthittu becá-becí militeri ókkol zaiyaré murár mazé dhañhit aiccé buli hoiyaré Moppara ókkol cek goijjé. Cek gorédde thaimor mazé ziín murá háñsar mazé Mogor bacá ókkol asé, bacá cek gorédde éçe uggúa Annangor furan uggúa zibár nam Thon Thon, bafor nam Mongni. Ítar bacá cek gorédde thaimor mazé íte dáiye goi tinnúa Mog dóra háiye, hítarattú duwá hátiyar ó faiyé. Éçe bútore uggúa Rohingya fua zibá Thon Thon or éçe guwór accíl de. Híte ítaré yó fúañti dóri loi aiccé. Ítar nam óilde Robi Alom, bafor nam Muhammod Hussin. Fúañti hítare yó loi aiccé de híyanolla bóliyaré hítara ehón Cítorikkár gáñthir mazé asé. Hás gorí zibá Robi Alom asé, híbar górwalaye bicí sinta gorér ar bicí ocánti gorér buli hoiyaré yó hóbor diyé. Aziya 8 taríkor din Bangladecór Teknafor elaka Cáfoddiya hóde fara híyanor mazé tinnúa Adom Sodor dalalor moot óiye. Foóila cúrur mazé Dólu Usón bafor nam Abul Usón, Jangir Alom bafor nam Abdul Majid, Jafor Alom bafor nam Kobir Ahmod. E dalal tinnúa aziya kessú maincór hátor mazé tarár moot óiye. Zeén hítara yar age Arkanottú manúic ókkol loiyaré Tháilenor zoñlor mazé ar doriyar mazé mari mariyaré félai diyé. Aziya hítarar anjam tará ziyán goijjé hítarar sáñte híyan óiye buli hoiyaré yó hoiyé. Aró Teknaf.com niusor mazé tarár babote bicí lamba goríyaré hoiyé. Híin manúic endilla accíl de, hítara bóuçaror mazé tákiyaré manúic ókkolóre dola goittó, ar héndilla cíp adde buth ókkol ailé héçe tulí ditó. Thiañ foicá hítara híin doriyat nizaiyaré ettefak goittó. E manúic, ze manúiccúaye thiañ di nofaré híbaré hé duror mazé, baijjar mazé becá-becí tarár hátor mazé Rohingya ókkolór moot óigiyoi buli yó hoiyé. Mongdor uttore Burá Ciddara hóde fara híyanor mazé goto haliya Nur Alom bafor nam Sóudu ibár góror mazé cádi biya ódde híyanolla bóliyaré kessú awaz diyaré endilla sóon ókkol baiyé dé híyanolla bóli, zibá farar mazé Cúna Miya, bafor nam Dudu Miya, ar Singom Raingom farar zimmadar Óicoromu uzzón loiyaré raitta hítara íin goijjé dé híyanolla bóliyaré Nemrettú tarálla bóliyaré cek de feçáiye buli hoiyaré becá-becí zai zulúm goijjé. Endilla hámica hámica zibá Cúna Miya, bafor nam Dudu Miya asé, íbaye nahókkot ilzam ókkol diyaré, cóñço cóñço mamala ókkolóre bicí dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré zulúm gorédde híyanolla bóliyaré farar manúic bicí perecanor mazé asé. Endilla hár woktór mazé ze honókkan hamor fúañti, hóraf hamor fúañti hítare lof fade híyanolla bóliyaré farar manúic ókkol bicí perecanor mazé asé. Aró ziín farar zimmadar Óicoromu asé, endilla Singom Raingom asé, itará uzzonto fúañti zaiyaré manúic íbaye odhar sára híin goijjé buli hoiyaré thiañ yó 30,000 thiañ gunári loiyé. Aziyar hóbor eddúr, incálla onorálla muúmikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.